jumpa lagi dengan saya Uzi Saputro. Hari ini saya mau mancing ikan nila lagi guys di sini. Nah ini saya kedatangan salah satu temen subscriber ini yang kemarin udah janjian mau mancing bareng. Nah sekarang dia jauh-jauh datang guys ke rumah saya, dan dia sebenarnya itu nggak libur, tapi libur sendiri ini. Ya tahu ini saking pingin bangetnya mancing ya. Oke guys, doakan guys semoga nanti Bang Said Bang Said ini dapat ikan yang besar di sini ya, ikan nila yang besar ya. Ya semangat sekali guys, sudah mancing duluan. Oke, kita lanjut. Oke, saya pakai duran pen ini, tapi saya sudah ganti reelnya. Ini pakai reel biasa, itu terlalu kecilan, jadinya susah untuk narik. Ini. Nah, saya pakai umpan cacing guys. Oke. Oke guys, akhirnya strike pertama guys ini guys, mantap. Oke, saya pindah lokasi guys sini sama Pak Pak Jurik apa ya, apa itu kelalen namanya guys. Pak Said. Jos dapat ngarang, dapat lele. Mas Said dapat lele guys. Tengok lelenya guys. Wah, sampai dalam ya guys ya. Nah, tunjukkan sini guys. Lelenya mantap. Berarti di sini banyak ikan lelenya guys. Apalagi kalau hujan, pasti mantap. Keren guys, dapat lele guys. Oh sayang tapi tak terekam ini. Guys, strike guys.
Mantap guys, trek. Oh, oh. Ternyata kena di badannya guys, ini guys. Guys, trek kecil guys. Dapat lele guys, yang kecil. Dapat lele lagi guys, lelenya kecil-kecil. Bang Said, Bang Said dapat lele guys. Ini lelenya besar ini guys. Sing oleh sing tinggi. Lepas. Bang Said. Tengok sini lah Bang Said. Dapat lele besar ini. Ini lele kali guys. Bukan lele yang biasa saya dapat. Ini lele kali. Mantap kali. Mungkin udah sore jadinya itu yang makan lele. Tadi aku juga dapat ikan lele dua ekor. Berarti saya dapat ikan lele 3 ekor sama Bang Said. Bang Said dapat 2 ekor tadi besar-besar guys. Kalau digoreng ini lauhnya apa ini? Digoreng terus disambelin ya guys ya. Oke, mantap. Mantap. Bang Said. Lelenya mau. Lele. Lari kemana kau lele? Kena tisu. Keluar lagi, dapat lagi. Oke, mantap. Oke guys, ini kan sudah sore dan saya mau pulang guys. Terima kasih sudah klik video ini, dan buat teman-teman yang baru bergabung jangan lupa untuk subscribe channel ini ya guys ya. Kalau bukan kalian semua itu siapa ya guys ya? Tentunya pastinya kalian semua yang mendukung dan mengembangkan channel ini ya guys ya. Oke, terima kasih dan sampai jumpa di video saya selanjutnya. Oke, bye bye.